Jalan Badak. Ini Jalan Badak. Ini Jalan Badak. Jadi ada Jalan Unta Baru. Kita ambil dulu, sebentar kita ambil Jalan Unta Baru. Ini adalah Jalan Unta Baru.